nüüd ära, kuidas avavile on antud ja sealt ta läks. Aga Roman Koržuhovskilt täna siis tõesti täiesti väljakud, nii et see väga kuskil ei vii. See on terdus kasti, seal nüüd saag lükkab vastase pikali, aga ilet ei tule selles olukorras ja tundub, et Koržuhovski liiga rahul sellega ei ole. Kauget nüüd lööki, pall on lahti ja ikka lahti ja nüüd Pavlovski siis üles. Palli vastasele. Nüüd on seal raske ülesanne. Mida kojamal. Sten Reinkorti peatada ära valla ja 1-0 on siin. 10 minutit mängitud, õigemini 9 minutit, kui Mattias Männilaan viib Kuressaare 1-0 juhtima Paide vastu ja no kuidagi ei saa see Paide linnameeskond Kuressaarega mängitud küll sel hooajal. Mingisugune tükk on sees. Igatahes sellise alguse on mäng saanud. Oli ühe väraval suurepärane võimalus Paide skoori avamiseks. Nüüd viiakse pall üle teisele poolnud. Nüüd mängib Frolov kenasti. Mööli jooksu peale natukene, nüüd läksid seal positsioonid kuidagi paigast ära värava ette pall ja siin on 1-1 olemas, kui 16 minutit mängitud kaua ei läinud aega ja Meshini Gomis näitab, et siit on Paide võibolla endale ühe väga hea ründaja juurde saanud. 16 minutit möödas Gomisele, antakse pall ette ilusti ja vaatame veel kordusest, kui näeme seda, kuidas see rünnak täpselt algas, aga keskel. Senderdus taha posti, sealt tuleb lööka, aga Jarjule sülle. Siis väike risk, aga tuleb võtta. Nüüd Pelt laseb endast Reinkorti väga kergelt mööda. Reinkort lööb ja lööb 2-1 Kuressaare jälle juhtima. No ei pea kuidagi moodi praegu see Paide kaitse. Kui Kure tuleb, siis Kure lööb ka, sedasi tundub. Sten Reinkort värab number 13 sel hooajal ja jälle Kuressaare ees. Ja jälle täpselt samamoodi nagu esimese värava puhul, et Paidel on ühes otsas hea võimalus. Ja tasapisi peitil ka need kogemused tulevad, aga täna on tulnud ka eksimusi. Väga vabalt lastakse pöörata ja lüüa ka ja siit tuleb 3-1 40. Minutil. Ei saa kuidagi Paide kaitsjad nende Kuressaare ründajatega hakkama. Sten Reinkorti teine, Kuressaare kolmas. Praegu tundub küll nii, et kui Kure tahab, siis Kure lööb. Ma hakkasin just, see oli juba kohal ka. Nüüd karistus löök Rovi Saarmalt. Tuleb taha posti, seal nüüd eksivad Kuressaare kaitse. Nüüd on löögi koht ja oi, millised õrja teeb nüüd Pavlovski, seal lüüakse värava eest minema. Siia sellise mõttega, et küll me saame, küll tuleb. Saarma väga efektselt mängib pihtile ja piht tagasi Saarmale ja siit on nüüd Saarmal võimalus äärepealt minna. Saarma läheb sisuliselt 1-1 Pavlovskisega. Saarma lööb ja lööb siit 2-3 Rovi Saarma. 49. minutil ja täpselt see, mis ei sobinud üldse praegu Kuressaarele. Paide saab siit ühe värava kohe kiiret tagasi ja väga hästi Saarma algatas ka selle rünnaku. Ise algatas, ise lõpetas. Robi Saarmale selle hooaja 14. värav, nii et Reinkortiga nüüd ikka ühe pulga peal jälle. Ja mine tea, aga see Beglarsvili esikoht seal peaaegu, et Möölil löögi koht. Ehk Kuressaare natukene praegu hädas kaitses oma asjadega. Jälle mängitakse läbi ja hästi ja värava ette ja seal on 3-3. Seal on 3-3 ja Kristoffer Piht on mees, kes selle värava lööb. Aga on Paidele sellest ka vähe veel ja Paide on tulnud nüüd 13 minutiga. 1-3 pealt 3-3 peale. Nii nagu oli Kuressaare edu loogiline esimese poolaja järel, nii on ka nüüd Saarma ja Pihti väravad loogilised, sest Paide on olnud teisel poolajal. See nii parem meeskond ja Kuressaare ei saagi mööl natukene või mõtlema. Eeldes, et ilmselt Tambedu ründajana nii kui nii lööb ise. Ei löönud. Pall kastis uuesti keerutatakse ja nüüd tuleb löök ja Pavlovskis tõrjub selle enda ette. Pall on lahti. Oi, mis tõrja teeb Pavlovskis veel sealt. Töötles piisavalt hästi teda. Mošnikov tõstab siit edasi mööl. Mööl mängib ka poolkaitsest arvo. Oh, nüüd kaugelt ja ei lähe üldse palju mööda tegelikult. Mošnikov läbi ka otse lööma ja lööbki päris hästi, aga Pavlovskis... Tuuline ikkagi, või noh, mitte jahe nüüd, mis ta jahe siin oktoobrikuu kohta on soe on tegelikult, aga siin tribüüni varjus on tuult ka. Kaugelt löök ja selle järju, no pillas, aga niimoodi kontrollik ette korralikult. Tambedu nüüd. Ja selle ära taha posti, oi, kuidas sealt üle lööb Karl Mööl. Poole jäetakse viimane olukord ja selline nurga löök. On lõpp lahendus ja nüüd on kõik ka. Grigorio Šomkov vilistab ja see tuline mäng Kuressaares lõpeb 3-3 viigiga. Noh, tegelikult võib isegi öelda, et oli õiglane tulemus, kui vaatame seda.